Kuat 1 Piter bung 2. Lungto nung le miphun thiang. Curuangah ṭhat lonak hmuahhmuah cu hlon ṭheh thlang uh, thuphan per nawn hlah uh, titer aw nawn hlah uh, mi iksik hlah uh, hmuhsuamnak ṭong hmang nawn hlah uh, naute suak pek bangtuk si uh, thlarau hnawiti duh uhla, cuih hnawiti nan innak thawngin nan ṭhang ding ih rundam nan si ding. Ca Thianghlim ih a ti bangtukin, mi zaangfah thiamtu Bawipa a si zia cu nan tep ngah zo. Bawipa ih hnenah ra uh. Amah cu minung in santlai lo tiin hnong hman hai sehla, Pathian in a sunglawi ti ih a hrilmi, a nungmi lungto a si. Nanmah khal ra uhla, a nungmi lungto bangtukin thlarau biakinn saknak hrangah Pathian ih hmanmi lungto si uh. Cutawkah puithiam thianghlim hnaṭuan nan ṭuan ding ih cohlan tlakmi thlarau thawinak kha Jesuh Khrih sungin Pathian hnenah nan pe ding. Ziangahtile Ca Thianghlim in, a man khungmi lungto ka hril ih Zion ih innkil lungphum ah cuih lungto cu ka hmang. Amah a zumtu pohpoh cu ziangtik hmanah an mualpho lo ding, a ti. A zumtu nannih pawl hrangah hi lungto hi a man a khung zetmi a si. Sikhalsehla a zum lotu hrangah cun inn saktu pawl in santlai lo ti ih an hnonmi lungto cu man nei bik lungto ah a cang, timi kha a si. Cule Ca Thianghlim sung hmun dangah, hi lungto hi mi an bahnak le an tluknak lungpi ah a cang ding, tiin a um. An bah cu Thuthang ṭha an zum lo ruangah a si. Cuti an um cu Pathian ih tumtahmi a si. Sikhalsehla nannih cu hrilcia miphun, siangpahrang ih puithiam, miphun thianghlim, Pathian ih miphun bulce nan si. Khawthim sung ihsin mangbangza tleunak sungih a lo kotu Pathian in khuaruahhar thil a tuahmi pawl tlangaupi ding ih hrilmi nan si. Tuih hlanah cun Pathian ih minung nan si lo. Sikhalsehla atu ahcun amah ih ta nan si. Tuih hlanah cun Pathian ih zaangfahnak nan thei lo. Sikhalsehla atu ahcun a zaangfahnak nan co zo. Pathian ih sal pawl. Ka duhdawtmi ka rual le tla, hi leilung tlunah mikhual le raltlanmi bangtuk nan si ih nan hnenah zaangfah ka lo dil a si. Thlarau thawn a ral aw ringringmi taksa hiarnak in lo neh hram hlah seh. Pathian zum lomi lakah ziaza zohṭhim tlakin nung uhla, ṭhat lonak a tuahtu tiin sual lo puh hman hai sehla, nan nuncan ṭhatnak an hmu ding ih Pathian a rat ni ah amah cu an thangṭhat ding a si. Kan Bawipa ih ruangah nan tlun ih thuneitu bawi pawl cu an thu ngai uh. A sang bik ih thuneitu siangpahrang cu a thu ngai uh. Cule peng le ram uktu bawi upa pawl khal mi ṭha lo pawl hremtu dingah le ṭhatnak a tuahtu lawmtu ding ih hnaṭuan pekmi an si ruangah an thu ngai uh. Ziangahtile zianghman thei lo ih a ṭongtu mi aa pawl ih ṭongnak hi thil ṭha nan tuahmi in tukdai seh, tiah Pathian ih a lo duhsakmi a si. A luatmi bangtukin nung uh. Sikhalsehla nan luatnak cu ṭhat lonak huptu ah tuah hlah uh. Cuhnakin Pathian ih sal bangin nung sawn uh. Mi hmuahhmuah upat uh. Zumtu unau pawl duhdaw uh. Pathian ṭihzah uhla siangpahrang cu upat hmaizahnak pe uh. Khrih tuarzia tahṭhimnak. Hnen-um pawl, Nan bawi pawl ih thu ngai uhla upat hai uh. Zaangfahnak le zawnruahnak a neitu lawng upat loin, mipuar, mihak remrem pawl ih thu khal ngai uh. Pathian duhnak nan theih ruangah nan tuar ṭul lomi harsatnak nan tuar a si ahcun Pathian in thluasuah a lo pe ding. Sualnak nan tuah ruangih nan tuar tlakmi vuaknak nan tuar ahcun nan hrangah ziang ṭhathnemnak so a um? Asinain ṭhatnak nan tuah na cing ih nan tuar a si ahcun Pathian in thluasuah a lo pe ding a si. Cubangtuk harsatnak tuar dingah Pathian ih kawhmi nan si, ziangahtile Khrih amah rori in harsatnak nan hrangah a tuar ih a keneh nan thlun theinak dingah zohṭhim ding a lo tanta a si. Khrih in sualnak zianghman a tuah lo. A hmurka in thuphan a per ti khal mi in an thei dah lo. Mi in an hmuhsuam tikah a hmuhsuam ve lo. Harsat a tuar tikah hro a suang lo. Sikhalsehla dingthluk lairelnak thawn thu a ṭhentu Pathian sawn a rinsan a si. Khrih in amah ih taksa rori in kan sualnak cu thinglamtah ah a thlenpi zo ruangah kannih cu sualnak ahcun mithi kan si ih dingnak sungah a nung dingmi kan si. Amah ih hma ruangah damnak nan ngah zo. Zin a hlomi tuu bangtuk in nan rak hlo ta, sikhalsehla atu ahcun nan thlarau khaaltu le kilkhawitu thlun dingah nan zin hlohnak ihsin kirter salmi nan si zo.